Hey, uDJ Mpumza ebekhe live apha ezinsukwini bethunani, and then kwakhona into ethethwa ngumuntu kuye wabe echaza enika ihint ngento mhlambe yenzekile ukuze kuphele kusithwa kanye kuvela into yoba udubule wabulala umntu eMzumbe. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ndiqinisekile ke ba naliva ibali ke eliloba umpumelelo kuthiwa kukho umntu owaye wafika pha kokwabo, andazi noba kuthiwa wafuna utatakho kanye wathini, kodwa kuthiwa lo mntu ke ngathi wayephethe isibhamu naye wafika ke umpumelelo naye caba eredi kwelakhe icala, ingathi kuthiwa wafika kukho umuntu osebenza pha kowabo, and then ke umpumelelo kuthiwa ke wamdubula, kodwa ke kuthiwa wasuwa beseswelekela ngapha kwegate andanoba ke wayebaleka. So ke into enzekayo ke umpumelelo zange wathetha ngalento, nabakwamsileka akukho nto bakhe bayiadresa ngesi sehlo, kodwa ke sayazi uba yenzeka ngoba ii-pictures zayezacirculate on social media kwaye namaphephandaba ava ngabantu bomthetho uba hayi yenzekile into ebungolu hlobo kwaye kuvuliwe ke netyala. Mhlambi ke bonqena uthetha ngayo kusaphandwa okanye kusaxoxwa, but then ke ngoku umpumelelo yena waye wanqaba ku-social media around that time, kodwa ke waphinde wabuya kungekho nto ayitshoyo njengoba benditshilo. Kodwa ke ngoku kukhona umntu othethe into kuye while alive wayiphendula. Khanike nizimamelele, ndabuya ndigqibezele. Usuke washawa kodwa sibeni. Hayi. Ngaze ngagcina abazali bami. Ngaze nje. Ngifuna lo wathi mhlawumbe uyazama. Hayi. Seningasale research. Yayiva ke ngoku i-last part ithi ningakhe ni-researche. Yeyi, utsho ke uSibindi uthi yena xa ebuza uba wakhe wabethwana uthi akekho umntu wakhe wambetha ngaphandle kwabazali bakhe. Abazali bakhe ke obviously noba bembetha ngokwesakhula engumntana, otherwise ngokho emdala, nalo wakhe wazama inoba ukumbetha okanye umenza loo nto singakhe senze i-research. Of which ke ngoku i-research yile i-public bekuthethwa ngayo ngoFebruary uba kusithwa udubule wabulala umntu. So ndicinga uba utsho uba xa ningasetsha online ningava ngayo uba wadubula wabulala umntu. So loo nto ke ukuyachaza uba inoba ke ngoku laa mntu wayematheka okanye wazama umenza loo nto, so naye ke kwaye kwenzeka laa nto emntwini ozamileyo. So noba that's what happens xa uzama ukumbetha okanye umenza loo nto. Khanike nitsho ke nina ke uba nimva njani uSibindi nditsibela kaphungela okanye nani niva ngolu hlobo nditsho ngayo, otherwise why ezothi makwenziwe i-research, because ngumntu nje olantuka oku-Instagram online lowo, so angayifumana phi i-research. So obviously i-research ile azayifumana apha ko-YouTube, ku-social media, ko-Facebook, ko-TikTok, because kwakuthethwa ke ngale nto. Mamgobhozi uyanibulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.